Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телерадиокомпани Иры эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ хӕстонтӕн баххуыс кӕнын. Дзауы районы дарддӕр дӕр ӕмбырд цӕуы хӕрзаудӕн ӕххуыс, кӕцы ӕрвыст ӕрцӕудзӕн Донбассмӕ. Скъолайӕн хӕрзбон зӕгъын. Республикӕйы рауагъдонтӕн театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд концерт. Ӕвзонг чызджы стыр ӕнтыст. Зассеты Амага ссис ӕхсӕнадӕмон турниры уӕлахиздзау. Мыхуыры рацыд республикӕйы фыццаг президент Цыбырты Людвигы фыст ӕртӕтомон чиныг. Чиныгмӕ сӕйраджыдӕр хаст ӕрцыдысты Цыбырты Людвигы къухдариуӕгады рӕстӕджы республикӕйы цӕуӕг ахсджиаг цауты фӕдыл ӕрмӕджытӕ. Ӕртӕтомон чиныджы ӕрмӕджытӕ дзурӕг сты, нӕ республикӕ змӕст хӕццӕ ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон изоляцийӕ куыд хызт, уый фӕдыл. Ам лӕмбынӕг фыст ӕрцыдысты нӕ бӕстӕ сӕндидзын кӕнын ӕмӕ райрӕзты фӕдыл къахдзӕфтӕ. Автор сӕрмагонд хъусдард аздӕхта нӕ адӕмы хъысмӕты Уӕрӕсейӕн цы ирвӕзынгӕнӕг роль ис, уымӕ. Эти три книги во многом уникальны. Это не просто изложение каких-то фактов. Я скажу больше, это своего рода энциклопедия этого периода, периода, когда главой республики, главой государства был Юрий Васильевич Чибиров. Вы, наверное, знаете, что он был не только президентом, он до этого был главой Верховного Совета. Это тоже была форма руководства республики. Поэтому все документы, которые он собрал, они будут имеют прикладное значение. Любой журналист, исследователь, просто человек, который хочет вспомнить или узнать о событиях вот этих лет, он может открыть вот эти документы, эти этот сборники. И это, знаете, что, чем важность? Это просто изложение фактов, никакого субъективизма там нет. Чингуытӕм хаст ӕрцыдысты Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны историйы фӕдыл документтӕ. Ӕрмӕджыты ма ис информаци нӕуӕдзӕм азты цаутӕ ӕмӕ хӕсты фӕстӕ уавӕр чысыл куы фӕсабырдӕр, уыцы азты тыххӕй дӕр. В основном были включены в преимущественно большей половины этого большого объема занимает пресса, работа со средствами массовой информации, российскими, местными и международными. И там очень, очень объемный материал о моей деятельности республики за этот большой период времени. Кроме того, в этом же третьем томе можете почитать о том, как мы проводили наши, ввели это в практику проведение, это самое празднование нашей республики. Чиныджы хицӕн сӕргондмӕ хаст ӕрцыдысты ахӕм документтӕ, кӕцыты ӕвдыст цӕуы уӕды рӕстӕджы нӕ республикӕйы социалон-экономикон уавӕр. Цымыдисон ма сты хицӕн адӕймӕгтӕм Цыбырты Людвиджы фыстӕджытӕ ӕмӕ йын йӕхимӕ цы ныффыстой, уыдон дӕр. Уыдоны хсӕн сты Владимир Путин, Виктор Черномырдин, Иван Рыбкин, Геннадий Селезнев, Юрий Лужков ӕмӕ ӕндӕр зындгонд адӕймӕгтӕ. Уымӕй уӕлдай чиныг у аив иллюстрацигонд ӕмӕ йӕм хаст ӕрцыдысты историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм къамтӕ. Кроме того, вот в, этой, в третьем томе имеется еще часть моих воспоминаний, которые были извлечены из книги о времени, о людях, о себе, о первых годах моего правления, как становилась республика, первые ее шаги, становление правоохранительных органов, государственных институтов управления и многое другое третье. Ну, в третьем томе еще находится там именной указатель, который облегчит именно читателям именно в поиске материалов. И в приложении приводятся некоторые сведения обо мне. Ӕртӕтомон чиныг мыхуыры рацыд нӕ республикӕйы раздӕры президент Бибылты Анатолийы ӕххуысӕй. Челкъоты Регина Коцты Аида Арсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады фӕхуындмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕудзысты уӕрӕсейаг дохтыртӕ, кӕцытӕ цӕрджытӕн бакӕндзысты консультацион ӕххуыс. Кӕй бахъӕуа, уыдон та хос кӕнынмӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты Санкт-Петербургмӕ. Дыууын ӕртыккӕгӕм ӕмӕ дыууын цыппӕрӕм июны республикон бирӕпрофилон медицинон центры консультацион ӕххуыс кӕндзысты нейрохирург, травматолог-ортопед, хирург-гинеколог ӕмӕ акушер-гинеколог-репродуктолог. Скандинавия ӕмӕ Скандинавия Ава-Петеры клиникӕты хызӕджы бӕрзонд квалификацийы специалисттӕ ма сӕ бон уыдзӕн нӕ пациенттӕн Уӕрӕсейы дӕр схос кӕнын. Василий Кашин ӕхсӕз аз кусы нейрохирургӕй ӕмӕ у астӕуыстӕджы цӕфты, цъӕлты ӕмӕ ӕндӕр хуызнизты дохтыр. Иууыл уӕлдӕр категорийы дохтыр, травматолог-ортопед Михаил Агрелкин та дохтырӕй кусы дыууын ӕртӕ азы. Уый дӕр консультацитӕ дӕтдзӕн йӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ. Внедрены в практику. Уникальные авторские методики, основанные на лучшем опыте европейских ортопедических центров. Отточена до совершенства хирургическая техника имплантации эндопротеза. Внедрен в нашу жизнь протокол Fast Track, позволяющий раннюю активизацию пациента после операции эндопротезирования. В своей практике мы постоянно используем малоинвазивную технику и также щадящее прецизионное отношение к тканям, позволяющее пациенту раннюю активизацию после оказанного хирургического пособия. Нейрохирург ӕмӕ травматолог-ортопедмӕ бацӕуыны размӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у травматолог Хуыбиаты Николаймӕ бахатын. Кӕд ма рынчынмӕ йе нӕниздзинады фӕдыл бӕрӕггӕнӕн гӕххӕттытӕ уа ӕндӕр специалисттӕй, уӕд уыдон дӕр хъӕуы бавдисын. Афтӕ ма бавдисын хъӕудзӕн рентгены, компьютерон томографийы ӕмӕ МРТ-йы бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр. Рынчынӕн йӕ диагнозы фӕдыл бавдисгӕ информацимӕ гӕсгӕ ист цӕудзӕн уынаффӕ, дарддӕр ын хос кӕнын цы хуызы хъӕуы, уый фӕдыл. Все консультации бесплатные, с возможностью дальнейшего лечения бесплатно, на бесплатной основе в этом медицинской организации, обладающей современными технологиями и современным подходом в лечении данных видов заболеваний. Дыууын ӕртыккӕгӕм июны хирург-акушер-гинеколог Юлия Горбачева пациенттӕн консультацион ӕххуыс кӕндзӕн йӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ. Женщины могут обращаться со всеми вопросами по гинекологии. Она оперирует все виды опущений, недержание мочи, то есть со стороны мочевого пузыря, если какие-то проблемы. Вот мы всех этих женщин будем смотреть, консультировать. Дыууын цыппӕрӕм июнӕй фӕстӕмӕ та акушер-гинеколог-репродуктолог Ольга Чермянинова ӕнӕзӕнӕг пациенттӕн консультацитӕ уадздзӕн нырыккон репродуктивон технологитӕм гӕсгӕ хос кӕныны фӕдыл. Уӕрӕсейаг дохтыртӕм бахатыны размӕ уал ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕппӕт фарстыты фӕдыл дӕр бынӕттон дохтыр-гинеколог Цуциты Аленамӕ бахатын. Ранее сдать анализы – это гормоны. Если они есть, их сдавать не надо. То, что есть свежее, вот это принести, мы посмотрим. И уже исходя из этих гормонов, мы посмотрим, попадает ли женщина по ОМС-программе или нет. Ну и дальше, чтобы вот либо по гарантийному письму, чтобы уже постараться, но уже готовиться не по ОМС-программе, а по гарантийному письму. То есть там тоже перечень все вот то же самое, но чуть-чуть условия другие. Дохтырмӕ бацӕуыны рӕстӕджы пациенттӕ немӕ хъуамӕ уой Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстаджы паспорт, страхон полис ӕмӕ СНИЛС-ы халдихтӕ. Кокойты Анжела, Цоциты Марианна, Бететы Алим, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд Абон. Компани Мегафон Южная Осетия ивындзинӕдтӕ бахаста мобилон лӕггӕдтӕм. Уыцы ивындзинӕдтӕ цахӕм сты ӕмӕ сӕйраджыдӕр цахӕм опцитыл бандавдзысты, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Плиты Янайы репортаж. Ацы аз 12-ӕм майӕ фӕстӕмӕ ивд цӕуынц мобилон лӕггад внутрисетевой безлимиты абонентон фиддонтӕ сфыссыны уавӕртӕ. Ацы опци архайы 10 азӕй фылдӕр ӕмӕ цӕрджыты хсӕн у иууыл арӕхдӕр цы лӕггӕдтӕй пайда кӕнынц, уыдонӕй сӕ иу. Напоминаем нашим абонентам, что абонентская плата за данную опцию не увеличивалась. Она осталась прежней. Единственное, для удобства наших абонентов мы поменяли форму оплаты. То есть, если раньше она была ежесуточной, и со счета абонента при подключенной опции каждые сутки списывались 15 рублей, сейчас оплата стала ежемесячной. Кӕд ма абоненты бафӕнда ацы опцийӕ дарддӕр пайда кӕнын, уӕд мӕйы фӕуды йӕ хыгъдыл хъуамӕ уа 450 сомы. Абонентон фиддоны нымӕц нӕ ивы. Мы ориентируемся на мнение наших абонентов, и у нас были многочисленные обращения, направленные на то, чтобы сделать абонентскую плату опции ежемесячной. Мы реализовали данную задачу, и с 12 мая на счету абонента должно быть 450 рублей. То есть абонентская плата достаточная для единоразового списания средств, и он весь месяц спокойно может пользоваться данной опцией, то есть совершать безлимитные звонки абонентам ЗАО «Стелеком». Опци «Внутривой безлимит» ныр нал иу кӕнынц, фӕлӕ дарддӕр дӕр кусы. Ацы мобилон лӕггад цалынмӕ архивон категоримӕ нӕ рахызт, уӕдмӕ йӕ чи баиу кодта, уыцы абоненттӕн. Телефонон бастдзинады лӕггӕдтӕ хӕс кӕныны уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ, цалынмӕ опцийы фӕдыл фидыны хуыз нӕ фӕивта, уӕдмӕ ӕмбӕлон информаци мыхуыр ӕрцыд компани Мегафон-ы официалон сайтыл дӕр. Плитиана Куыдзиты Азӕмӕт, информаци рауагъдабон. Дзауы районы цӕрджытӕ та ногӕй ӕрӕмбырд кодтой хӕрзаудӕн ӕххуыс, кӕцы ӕрвыст ӕрцӕудзӕн Донбассмӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Июны мӕйы фыццаг ӕмбисы Дзауы районӕй хӕрзаудӕн ӕххуыс ӕрвыст ӕрцӕудзӕн Украинӕйы Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы нӕ республикӕйы хайадисӕг ӕфсӕддонтӕн. Хӕрзаудӕн ӕххуыс ӕмбырд цӕуы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон хӕдзары. Кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон у ардӕм уӕлӕдарӕс, продукттӕ ӕмӕ медикаменттӕ ӕрбахӕссын. Обратились ко всем организациям, поддержали нас. Помимо денежной помощи мы хотим также собрать вещи, также медикаменты. Мы сегодня общались с главврачом районной больницы и обсудили перечень лекарств, которые мы можем туда послать. Хӕрзаудӕн ӕххуысимӕ нӕ хӕстонтӕ райсдзысты фыстӕджытӕ дӕр, кӕцытӕ сӕм бузныджы ӕмӕ фарсбалӕуды ныхӕстимӕ ныффыстой Дзауы районы ахуыргӕнинӕгтӕ. Я думаю, что если наши парни, участники этой военной операции, получат письма на родном языке, это будет большая поддержка для них. Нӕ хӕстонтӕн ма баххуыс кӕнынц хицӕн ӕмбӕстӕгтӕ дӕр. Зӕгъӕм, ӕрӕджы Донбассмӕ ӕрвыст ӕрцыд ӕнӕхъӕн уӕзласӕн машинӕ нуазыны дон. Житель нашего поселка Кучев Инал, он уже отправил машину воды минеральной. Тойота. Это никто не знал. Он сам так добровольно отправил. Мы всячески будем поддерживать наших парней. Желаем им удачи. Ныры рӕстӕджы не фсӕддонтӕн ахсджиаг у хӕдзарӕй исты хабар фехъусын, банысан кодта хӕрзаудӕн ӕххуыс ӕмбырд кӕныны организатортӕй сӕ иу Касаты Дзерассӕ ӕмӕ ӕрсидт Дзауы районы цӕрджытӕм, цӕмӕй ӕрбалӕууой сӕ фарсмӕ хӕрзаудӕн ӕххуыс ӕмбырд кӕныны хъуыддаджы. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Знон республикӕйы рауагъдонтӕн айзӕлыд фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Хуссар Ирыстоны скъола каст фесты 487 рауагъдоны. Уыдон номыл дысон изӕр театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Хуссар Ирыстоны сӕйраг горӕты республикӕйы скъолаты рауагъдонтӕн уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Театралон фӕзуаты ӕрӕмбырд сты рауагъдонтӕ, сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ. Бӕрӕгбонон концерты хайад райста президент Гаглойты Алан дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг арфӕ ракодта рауагъдонтӕн ацы нысаниуӕгджын боны цытӕн ӕмӕ сын загъта, сӕ дарддӕры царды раст фӕндагыл цы цӕуой, уый фӕндиӕгтӕ. Зынаргъ кӕстӕртӕ, абон алчидӕр уӕ йӕ сӕрды фӕндаг ӕвзары. Ам кӕрӕдзийыл цин кӕнут, мах дӕр уыл цин кӕнӕм уӕ ныййарджытимӕ иумӕ. Фӕлӕ абон сыкъахсӕв саразат. Хӕу сыкъахсӕв уыджен фыццаг уӕ дарддӕры сӕрды. Мӕлджӕбӕх хъӕуы хъуыды кӕнын. Хъазгӕ дӕр дзы хъӕуы, зарын дӕр хъӕуы, фӕлӕ рӕстӕг цӕуы тагъд. Гаглойты Алан ма рауагъдонтӕн загъта разӕнгардгӕнӕн ныхӕстӕ ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕмфӕнды ма ахуыр кӕной, уӕддӕр сӕм райгуырӕн бӕстӕйы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц алы хатт дӕр. Сымахӕн дӕр скъолайы рӕстӕг мӕ мӕнӕ херын сывӕлдӕр ахуырадмӕ сӕуты. Хӕвсы рӕстӕг уын урмӕстдӕр ахуыр кӕнынӕн. Мӕ алкӕмӕй дӕр курӕг дӕн, цӕмӕйдӕриддӕр ацы рӕстӕг дзӕгъӕлы ма фӕкӕнат. Чи уӕ ам баззайджын мӕнӕ нӕхи университеты. Ӕндӕр тасӕвджысты ӕвӕццӕгӕн Уырысы Федерацийы рдӕм. Фӕлӕ иу дӕр фидарӕй уӕхицӕн зонут. Уӕлдайдӕр ӕддӕдӕр чи ацӕуа, уыдон уӕ райгуырӕн бӕстӕ уӕм алы хатт дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсджын. Концерт байгом кодта хореографион ансамбль «Ирон». Хайад ма дзы райстой зарӕггӕнджытӕ Харебаты Вадим, Бекъойты Вано, Хаситы Сослан, Саппиаты Залина, Икъаты Милена, Лалыты Альберт, Плиты Григори, Тасойты Игорь ӕмӕ ӕндӕртӕ. Концерты ма хайад райстой гуымсӕгыл цӕгъдджытӕ, музыкалон скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ. Рауагъдон бӕрӕгбонон дискотекӕ ивд ӕрцыд Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы рӕстӕджы фӕмардуӕвджыты номыл хъынцъым кӕныны нысанӕн. Четкъоты Регина, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдысты ӕнӕ фӕткхалӕн цаутӕй. Ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад ӕмӕ фӕтк бахъахъхъӕныны нысанӕн мидхъуыддӕгты министрад райста ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ. Уыдон сӕ хъус дардтой ӕдасдзинадмӕ скъолаты ӕмӕ ӕндӕр ӕхсӕнадон бынӕтты, уӕлдайдӕр та театралон фӕзуаты. Ӕдӕппӕтӕй ӕхсӕнадон фӕткмӕ ацы бонты сӕ хъус дардтой министрады 150 кусӕджы. В ходе проведения специальных рейдовых мероприятий 25 числа нашими инспекторами дорожно-патрульной службы было остановлено 9 транспортных средств, которые были доставлены на штрафплощадку ГАИ. На данное время в отношении владельцев транспортных средств составляются административные материалы и будут выписаны соответствующие штрафы, после чего задержанный транспорт будет передан владельцам транспортных средств. Мӕскуыйы уагъд ӕрцыд чызджыты хсӕн уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй дунеон турнир. Ахӕм ӕмвӕзады ерыстӕ фыццаг хатт хайад райста Хуссар Ирыстоны минӕвар дӕр. 12 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменкӕты хсӕн фыццаг бынат бацахста Зассеты Амага. Ивгъуыд къуырийы кӕрон спортуарзджытӕ кастысты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй дунеон турнир «Поддубные къорд», зӕгъгӕ, цыран хайад истой дунеон спорты стъалытӕ. Турниры фӕлгӕтты ерыстӕ уагъд цыдысты сывӕллӕтты хсӕн дӕр. Чызджыты хсӕн 42 килограмм уӕзы категорийы аккаг ныхмӕлӕг нӕ разынд Зассеты Амагайӕн. Уый акодта ӕртӕ тохы ӕмӕ сӕ алкӕцыйы дӕр бӕрӕг тыхджындӕр уыд йӕ ныхмӕлӕуджытӕй. Цӕттӕ кодтон мӕхи зӕхх, Москвайы кӕй хӕссӕн, мӕ ӕртӕ сфоткӕйы кодтон. Фыццаг сфоткӕ кодтон Тывинка уыди, иннӕ уыди Москвайӕ. Мӕ финалы та схаудтам Белорусӕй уыди уый дӕр афтӕ. Фыццаг сӕвӕрдтон сыгъдӕг. Дыккаг дӕр рамбылдтой явно, мӕ финалы дӕр ӕй ныссыгъдӕг кодтон. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕ тренертӕн, Тъамейӕ, Маратӕн, Азӕмӕтӕн ӕмӕ мӕ фыдӕн дӕр мӕ фӕнды зӕгъын бузныг. Зассеты Амага тренировкӕ кӕны Коцты Тамерлан, Гӕджиты Мурат ӕмӕ Бикойты Азӕмӕты, афтӕ ма йӕ фыд Зассеты Аланы къухдариуӕгады бын. Тренертӕ райгондӕй баззадысты Амагайы архайдӕй. Мах нӕ чызг никуы тренировкӕ кодта. Фыццаг нын у вообще мӕнӕ Зассеты чызг. Вот мӕ тынг ӕхсызгон у уый, что мӕнӕ ерын фыццаг хатт хӕссыд йӕхӕн сӕрӕнты мӕ тынг хорз ахӕссыдис. Йӕхи йас чызджытӕ уыдысты, рамбылдта сӕ ахӕм престижный турнир. Зассеты Амага спорты ацы хуыз ӕнӕнхъӕлӕджы нӕ равзӕрста. Йӕ фыд ӕмӕ йӕ фыдыфсымӕртӕ сты зындгонд богалтӕ. Йӕ фыд Алан уыд республикӕйы иууыл курдиатджындӕр богалтӕй сӕ иу. Фӕлӕ йӕ травмӕйы аххосӕй раджы бахъуыд йӕ профессионалон карьерӕ ныууадзын. Йӕ фыдыфсымӕр Ален у дунейы чемпионаты ӕвзист призер, иннӕ фсымӕр Арсӕмӕг та ӕвзӕнгты хсӕн ссис дунейы чемпион. Тренер Коцты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ Амагайӕн ис хорз перспективӕтӕ, уӕлдайдӕр та уый куы хынцӕм ӕмӕ уарзы тренировкӕ кӕнын. Мӕгӕн бинонти спортсментӕ сты хъӕбысӕхӕстӕ, уый тыххӕй чызг дӕр бабон бакодтой мӕнӕ Зассеты Алан йӕ фыд, мӕ йӕ тренер дӕр. Вот. Мӕ перспектива та куыннӕ азтӕккӕйӕм сывӕллонимӕ тренировкӕ кӕны, уымӕ гӕсгӕ, уый мӕмӕ гӕсгӕ йын ис. Ноджы ма уыдонмӕ дӕр куы кӕсӕм, уыдон дӕр куы учитывать кӕнӕм, что Зӕджыхъӕуӕй нӕ, Зӕджыхъӕу уже хъӕбысӕйхӕст чызджытӕн уже хорз уровень. Например, мӕ наша Лига Поддубный рамбылдта дыууӕ чызгы, Кӕсӕбитӕ иу чызгмӕ, иннӕ Аминат Анделова. Вот. Тынг хорз хӕссынц Ярыгинский дуй дӕр, ӕртыккӕгтӕ уыдысты по молодежи дӕр рамбулынц. Вот. Так что уыдонмӕ гӕсгӕ ай дӕр йӕхи хуыздӕрӕй-хуыздӕр ӕвдисдзӕнис. Уыдонмӕ гӕсгӕ в том плане, что Ис Ирыстоны хъӕбысӕйхӕцджытӕн дӕр. Ныр Амага тренировкӕ кӕны республикон комплексон спортивон скъолайы ӕмӕ йӕхи цӕттӕ кӕны радон ерыстӕм. Хуриты Батрадз Коцты Рауль информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕут дыууын ӕвдӕм майы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст. Знауыры районы бонӕй дыууын ӕртӕ, ӕхсӕвы ӕхсӕз градус, Дзауы районы бонӕй дыууын иу, ӕхсӕвы ӕхсӕз, Къуайсайы бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы ӕхсӕз, Ленингоры районы бонӕй дыууын дыууӕ, ӕхсӕвы фараст градус. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй дыууын ӕртӕ градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та авд градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.